Roj baş, silav û rêz ji bo hemû mêvan delegeyên ku hazir. صباح الخير لجميع الرفيقات الموجودات ضمن الكونفرانس التاسع لمؤتمر ستار. Di serî de em bi xêrhatina hemî mêvan, delege, sazî û rêxistinên dezgehên Rêveberiya Xweser, dayikên aşîtiyê, mêvanên ku ji cihê dûr hatine, em bi xêrhatina we hemiya dikin, dem û çaxê we bi xêr be. Di serî de bi dirûşmeya Bi rihê jiyanan û Zeyneban em ê destkeftiyên şoreşa jin biparêzin û bi ser bikevin, em dest bi konferansê xwe yî nehemîn dikin. Şoreşa jin ku bû mînakekî niha li herêmên Rojhilatê Kurdistanê kelecanekî jina ku çirûska xwe ji Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûrî vedaye, ev kelecan ji hundirê dayikên wekî we derketine. Jinên ku bûn mînaka berxwedana tevahî Kurdistanê. Rastî jî şoreşa jin ku slogana Jin Jiyan Azadî bang kir ku niha bûye sloganekî cîhanî, ev slogan wê azadiya jinê bîne. Rast e. Em di nav êrîşên pir giran de ne. Tekoşînekî pir mezin pêwîst e. Xebatek û berxwedanîk ji van deh saliyê derbas bûyî hîn zêdetir pêwîst e. Ji ber me dest pê kiriye lê hîn berdewamiya azadiyê divê. Ji ber. Kesayetekî ku tekoşîna jin, berxwedaniya jin da naskirin, dîroka jin bi jinê da naskirin, di nav tecrîdekî giran de jiyan dike. Ew tecrîd rast e dijmin esîr girtiye lê bera em baş zanibin. Dijmin bi xwe di wê tecrîdê de ye. Ji ber nikare bibe bersiv ji dema guhanan tê de jiyan dike. Nikare bibe bersiv ji bo projeya netewa demokratîk, projeya ku Rêber Apo ji bona tevahî civakê pêşkêş kiriye. Ev tecrîd roj bi roj giran dibe. Ev tecrîd 24 sal dirêj kir. Lê di 25 saliya xwe de me bi Rêber Apo re azad jiyan bikin. Xebatekî mezin ji me re lazim e. Ev konferansê nirxandina du sala ye. Nirxandina du sala ye. Em bi çi rengî bûn bersiv? Ji bo sozdayîna bi Rêber Apo re, ji bo sozdayîna bi şehîda re, Wê xebatê me yê her du salê pêşiya me bersiva wê bide. Em heroj li kolanan e, em heroj li cadan e, em dibin bersiv ji bona heme êrîşa, heme çalakiya. Çi qeysî em bûne bersiv yan em nebûne bersiv, pêwîst e em di vî kongrî de yan jî di vî konferansî de li xwe vegerin. Berxwedanî. Û tekoşîna Gulçiyayê Azad çêdibe, lehengî û qehremaniya ku gerîlayên Kurdistanê didin nîşandan li hemberî heme siyaset û êrîşên giran ku li ser wan tê meşandin, heger hûn dîmenên ku di ragihandinê derdikevin, ew hêviya azadiyê û hêviya serkeftinê di çavên wan gerîlayên me de, Em ê bizanibin ku rastî jî berxwedanî dibe encamê azadiyê. Ew berxwedanî ku Rûken û Semayan bi çalakiya bersivdayîna Şehîd Zîlan, pêwîst e em jî bersivekî. Çalakiya wan bidin. Rêxistin dibêje, Em ê rexnedayînê xwe li hemberî çalakiya wan bidin. Ji ber em pir rehet tevdigerin, em pir giran tevdigerin, siyasetê baş naşopînin, çiqa êrîş li ser Şoreşa Rojava Bakur Rojhilatê Sûrî heye. Çiqas êrîş li ser Bakur û Kurdistanê bi taybet jinên siyasetmedar jinên. الحلول التي هي ثورة المرأة سوف يخطو باتجاه الحقيقة. سوف نقوم في كونفرانساتنا وجميع نقاشاتنا ومخططاتنا القادمة باتخاذ القرارات التي من شأنها تحقيق قيم ثورة المرأة وما يقع على عاتقنا من خلق أساليب الإنجاز والانتصارات في هذه المرحلة التاريخية وعلى هذه الأرض المقدسة. نتقدم بأجمل التحية والاحترام والمحبة إلى المشاركات في هذا الكونفرانس وأتمنى لهم النجاح. الرفيقات العزيزات، أمام كافة سياسات القوى المهيمنة على الشرق الأوسط، سوريا، كردستان، وبالأخص شمال وشرق سوريا وروجافا، نحن نناضل من أجل الحرية والديمقراطية. طلب منا رفع وتيرة النضال أكثر لحماية مكتسبات الثورة وصون قضية المرأة والكفاح أكثر من أجل كسر قيود إمرالي والعيش مع القائد أحرار. وضع المرأة: لا شك بأن الوضع السياسي لعب دورا كبيرا في حياة المرأة وأثر عليها من الناحيتين السلبية والإيجابية، وحتى من ناحية استهداف الشخصيات القيادية في حركة المرأة والهجوم على مكتسبات الثورة من خلال الزيارات التي تقوم بها إدارية مؤتمر ستار ولجانها للعوائل، توضح من خلالها الوضع العام للمرأة. فمع الانفتاح التي حققته ثورة روجافا وفتح آفاق تطور المرأة وانخراطها في المجالات كانت مقتصرة على الرجل، وتحول ثورة المرأة في روجافا إلى منارة لتحقيق أحلام ملايين النساء. تطمح لذلك للتخلص كالزيارات، الفعاليات، الاجتماعات والمحاضرات، طور من سوية المرأة إلى مستويات لا يستهان بها، فنجد نساء ناضلن لتطوير ذواتهن وأحدثن Di nava vî şerê cîhanê sêyemîn de bi awayekî hêvî dikarin hebûna xwe biparêzin û berdewam bikin. Ev ne hilbijariyek e, neçariyek e yan ku xwe li gorî rastiya gelê şer dike rêxistin bike. Ji ber vê sedemê jî divê ji heft salî û heta heftê salî gel, civak, mirov li gorî rastiya şer werin rêxistinkirin. Ji bo parastina hebûna xwe, ji bo li dijî qirkirina fîzîkî û çandî berdewamkirina hebûna xwe, pêşxistina berxwedana parastina rewa, mafekî herî xwezayî ya gelê me ye. Tu tiştekî din ji vê rewatir û xwezayîtir nabe. Parastina rewa ya cewherî weke mafekî gerdûnî jî hatiye diyarkirin. Pêkanîna vê çawa dikare sûc be, berovajî vê nekirina vê sûc e. Piştî ku li Sûriyê şer dest pê kir û her ku Tevgera Azadiya Kurd Şoreşa Rojava pêş dixîne û mezin dike, dewleta Tirk, hikûmeta AKP û Tayyîp Erdogan jî çawa dikevin nava xebatê û tirsê de divê were zanîn. Em dibînin yekser ketin tevgerê ji bo ku ereban li dijî Kurdan derxînin, bikin dijmin û bidin şerkirin, hemû derfetên xwe xistin meriyetê. Xwestin li Sûriyê. المبنى المبنى تمام. حسكة هبال ريما هبال شكرية هبال خالدة هبال سهام هبال وصف. مبروك للرفيقات ونتمنى لهم التوفيق. أقسم بالله العظيم. وبمعتقدي. أن أحترم العقد الاجتماعي. أصون قوانين المرأة. وأناضل لحريتها. وأن أحترم وأمشي على خطى الشهداء. ومكتسبات الثورة. وأن أطبق مبادئ الأمة الديمقراطية. وأناضل لأجل الوصول إلى مجتمع حر وديمقراطي. تسوده العدالة والمساواة. وعلى هذا الأساس نعاهد القائد أبو. شهداء الحرية. بأننا سوف نكمل مسيرتنا النضالية. إلى أن نحرر القائد جسديا ونعيش معه أحرار.